Ағбандағы чииттер библиотеказының тоғынҷылары сағамғы оңдайларнаң тоғынарға кӱстенчелер. Олар ӱгренҷілерге, студенттерге паза город чуртағҷыларына тӱбен пасха мероприятиелер, тигілек столлар паза кӧзідіглер иртірчелер. Мында аймах ӧмелер, клубтар тоғынчалар. Кӧзідімге, 10 чылҷа чылығ тоғазых пірігіс оол-хыстарны чыыпча. Пірігіс устағҷызы Ольга Чочева республиканың чайаачыларынаң хада аймах тоғазығлар паза иирлер хакас тілінең апарча. Піс ол клубта чайаачы тоғазығлар иртірчебіс, паза чир-суунна теелчеткен темаларҷа чоохтасчабыс, ол литературанаңар, тархыннаңар паза культуранаңар. Клубтың араласчылары учурасчалар Хакасиядағы поэт, писательлернең паза музыканттарнаң хада. И чоохтирға кирек, чыл сай март айда писательлер кӱніне тоғазығлар иртірчебіс. Библиотека устағҷызының чооғынаң, тоғынҷылар интернет пастыра даа улуғ тоғыс апарчалар. Полған на ай пір-ікі тема хоостыра онлайн-викториналар социальнай сеттерзер сығарылчалар. Тимнелген сурығларға мындох компьютер залында алай ба ибдең сығара нандырыбызарға чарир. Чыл сай Кічіг Хырлас айы право сурығларына чарыдылча. Пӱӱл тема хоостыра ай тооза хығырығҷыларға пос пілістерін сыныхтаҷаң марығлардаң пасха хыйға ойыннар паза квизтер иртірерлер. Ідӧк городтағы идінҷектер пірігізі тоғынминчатхан кізілерге семинарлар апарар. Анда пос киреен азып алҷаң оңдайлар чарыдылар паза кирек чӧптер пирілер. Ідӧк «Хорғыс чох интернет» тема чарыдылған лекциялар полар. Надежда Боргоякова, Алексей Бурнаков, хабарларға.